Uppskrift að góðum degi unnin í samstarfi við Sóknaráætlun Norðurlands vestra og Æsver. Borðeyri lítið þorp sem stendur við vesturströnd Hrútafjarðar. Í vatnsdæla sögu segir að landnámsmaðurinn Ingimundur gamli hafi komið ofan í Eyðufjörð nokkurn, séð þar 2 hrúta og ákveðið að fjörðurinn skyldi heita Hrútafjörður. Og á eyri nokkurri fann hann viðarborð sem hafði rekið á land. Þá fannst honum gráupplagt að skýra eyrina Borðeyri. 2, 3, what? Þetta grínast! Ok, þetta var geggjað. Rakel, vissið þú að Borðeyri var mikilvægasta kauphöfn hérna á Norðurlandi á þjóðveldisöldinni? Nei, vissi það ekki. Það áhugavert. Hún var að tala hún Ásdís sem með tangahús að stór skip hefðu getað siglt alveg inn þennan mjóa fjörð vegna þess að hann svo djúpur og lagt hérna bara frekar nálægt, þannig að það kannski þess vegna. Ok. Húsið sem sitjum við, Ríshús. Já. Hér kaffihús á sumrin. Já, það fer að opna sennilega bráðlega, sagði hún. Það verður hérna, hvað heita, Borðrokk, var það ekki? Borðrokk, jú. Það hérna árleg hátíð sem við halda hérna á Borðeyri. Það verður 20. júní, minnum hún hafa sagt. Þá verður eitthvað alvöru partí hér, sko. Já, góðan daginn. Það óvægt að segja að hann sé góður af því við erum á leiðinni í ferðalag í uppskrift að góðum degi. Við erum á Borðeyri og maður ekkert á hverjum degi hér. Við erum á leiðinni í ferðalag í 4 þáttum, alla leið í Fljótin. Já, við ætlum að ferðast allt Norðurland vestra. Þetta verður virkilega góð ferð. Þá verður lög á stað. Næsta stopp, Reykjaskóli. Þar áhugavert safn. Rakel, fórst þú á Reykjavík þegar þú varst í grunnskóla? Já, ég fór á Reykjavík þegar ég var í 7. bekk, eins og sennilega flestir Íslendingar, örugglega. Fórst þú? Ég fór líka og skrítið að maður sé ekkert að fara aftur. Ég hef ekki komið þarna síðan ég var í grunnskóla. Nei, ekki ég heldur. Hérna í þessum skála náttúrulega, í Ófeigsskóla fyrst og fremst þetta skip. Já. Og búnaður í kringum hákarlaveiði, sem mikið af þessu norðan úr Árneshreppy, en þó ekki allt. Skipið norðan úr Ófeigsfirði, þetta Ófeigur, Þetta Ófeigur. Sem smíðaður þar af skipasmiði sem heitir Jón Jónsson. Var þekktur skipasmiður í Árneshreppy á sínum tíma. En þetta alveg eingöngu smíðað úr rekaviði, þetta skip. Já. Og hérna. Segðu mér aðeins, hvernig var að fara á hákarlaveiðar? Þetta var vorspúð. Hvað svona fleira að sjá hérna hjá okkur? Það náttúrulega alls konar munir sem að tengjast landbúnaði mest og síðan hann að vöru ýmsar sem náttúrulega bara búsmunir ýmsir. Síðan hérna hlutar af 3 bæjum hérna inn í hinum salnum, inn í austara salnum sem kallað Það hægt að sjá svona nokkurn veginn hvernig fólk lifði á? Já, það ein baðstofa frá Systahvammi sem þarna og síðan stofa frá Svínavatni og síðan sem sagt bærinn frá Tungunesi, sem sagt bærinn sem hluti af honum, ekki allur náttúrulega. Hefur unga fólkið gaman að því að skoða safnið? Já, það virðist hafa nokkuð gaman að þessu. Sérstaklega hefur mér fundist að vera hrifin af baðstofunni að fá að fara þar inn og finnst þetta hlýlegt og notalegt að koma þarna inn. Ímyndað að búa í svona húsi? Ég eiginlega akkurat að gera það núna að ef við þyrftum að gista hérna þá veit ég ekki alveg hvernig ég ætti að passa í þessa lengd af rúmi. Nei, þú þyrftir nú eitthvað að skreppa saman held ég. Líklega.
menn þurfa að gera það bara upp á sko dyrakarman allt hérna í baðstofunni. Ég þurfti ekki að beygja mig sko. Nei, þú veist líka aðeins eldri en ég. En við ætlum ekki að vera hérna í allan dag, við erum á leiðinni lengra. Já, ég er á svöng. Já, það er bakki, Laugarbakki. Laugarbakki, við ætlum að fá okkur eitthvað gott að borða. Heldur betur maður, til í það. Veitingastaðurinn Bakki er bara býsna góður veitingastaður, má segja það. Og allavega eru gestir verulega ánægðir með bæði mat og þjónustu. Og þar erum við að vinna fyrst og fremst með hráefni úr héraði. Við sækjum allt hér á svæðinu sem við getum. Nautið kemur af Jörfa í Víðidal og lambið kemur á Barkastöðum í dalnum. Miðfirði. Já, og bleikjan kemur af Arnarvatnsheiðinni og rækjan kemur úr rækjuverksmiðjunni Meleyri. Og salatið meðal annars kemur frá gróðurhúsinu við hliðina á okkur. Þannig að já, við vinnum með ferskt hráefni og sækjum það í kringum okkur. Ég kom í júlí sko, þegar allt er bara í húrrandi blóma og það bara rauði jarðarber alls staðar og maður bara verður fyrir svona andlegri vakningu bara. Sko við erum með jarðarberaplöntur hérna hinum megin, 4000 plöntur og sem er svona kannski, já, var aðal. Já, það er svona kannski það sem að stólar á þú veist, meðan maður er að byggja þetta upp og svona, það sem að stólar á í að fá innkomu sko. Og svo erum við með þessar tómatplöntur mestan part af þessu húsi og eitthvað af gúrkum og paprikum og við erum að gera tilraunir með chili og baunir og bara svona eitt og annað. Melónur og eitthvað. Og það er velkomið fyrir fólk þá af götunni bara að koma hérna inn? Já, bara meðan og það er opið þá og við eigum vöru. Við erum náttúrulega að framleiða vöru úr þessu hér og svo er Kristín náttúrulega með garð. Ég er sem sagt litagarn og sel undir merkinu Vatnsnes. Þú veist, það hefur alltaf blendað í okkur lítill garðyrkjubóndi. Líka bara á öllum sölum sem það hefur verið, á öllum görðum og allstaðar, þá hefur svona komið í gegn þessi löngun til að rækta. Þorvaldur og Kristín útbúa fyrir okkur frábæra nestispakka úr gróðurhúsinu og þó það sé ansi freistandi að vaða beint í góðgætið ætlum við að geyma hann þangað til á eftir. Það er eitthvað við það að koma á söguslóðir. Flest höfum við heyrt Gretti sterka Ásmundarson en hann var einn allra frægasti útlagi Íslandssögunar. Grettir fæddist hérna að Bjargi í Miðfirði undir lok 10. aldar. Í Grettis sögu er okkar manni lýst sem svo. Grettir var ódæll í uppvexti sínum, fátalaður og óþýður, bellinn bæði í orðum og tiltektum, fríður maður sínum, breiðleitur og skamleitur. Hér á klöppunum við Bjarg hefur miklu minnisvarða verið komið fyrir en hann er til minningar Ásdísi, móður Grettis. Ást hennar til sonar síns var yfir alla ógæfu hafin en hún stóð með honum allt til enda. Á minnismerkinu má sjá lágmyndir eftir Halldór Pétursson sem lýsa atburðum í sögunni. Við kveðjum Grettis sögu í bili en seinna á ferð okkar Norðurland vestra tökum við upp þráðinn og fetum í spor Grettis á ný. Næst liggur leið okkar út á þjóðveg 1 en þar verðum við nú ekki lengi. Það er nefnilega lykillinn að nýjum og ferskum upplifunum að væflast aðeins út fyrir tróðnar stóðir. Já, það er eitthvað svona vastisvegur og síðuvegur og svo liggja þeir saman. En viltu samt kíkja Við erum þessi komin. búin framhjá? Ertu búin að fara fram með Vinstri-brauðið? Held ég ekki.
Nei, þá ertu ekki búin að fara fram með því. En þú veist, kannski. Þú ert líka búin að vera að tala. Ég er búin að loka þessu. Hérna stendur að Borgarvirki talið vera héraðsvígi frá söguöld, ca. 870 til 1030. Það var einstætt. Já, virkið forn bergtappi úr Stuðlabergi og stendur áberandi í landinu þar sem það rís 177 metra yfir sjávarmáli. Það náttúrulega frábært útsýni hérna. Það ekki nokkuð spurning. Þetta manngert að einhverju leyti, en þetta svona samspil náttúru og mannshandarinnar. Já, þannig stendur að hlaðnir hafa verið rammgerðir grjótveggir þar sem upp mátti komast. Inn í virkinu eru rústir af 2 húsum og svo forn brunnur. Já, ég held að það sé bara ekki til betri staður til þess að taka smá nautaferð en akkurat þér. Ja, ég er sammála. Drífum okkur í það. Heyrðu, Skúli, hvað var þetta sem þú fékkst hjá Skrúðvangi? Heyrðu, Skrúðvangur hann heldur betur að standa sig í stikkinu. Já, mér sýnst það. Fengum þessa hérna, krútlega gæja. Þessi bara glænýr, nýtíldur. Tíminn á eiginlega ekki að borða þennan, hann er svo sætur. Nei, við erum samt með pappagúrku líka, sko. Okay. Það er alveg hérna með. Fengum svo hérna jarðarberjasultufræði. Og svo sagði hann, það voru ekki mörg jarðarber klár á þessum árstíma, en við fengum hérna þau sem voru tilbúin. Og kæri áhorfendur, þið megið alveg öfund okkur núna að fara að borða þessi hérna. Þetta lítur heldur betur vel út. Fáðu þér. Vaði í þetta? Vaði í þetta bara. Þetta er næs. Jú, deila gleðinni. Já, nú var gott að vera hérna með í vélina. Kári, langar í? Já. Heyrðu, vöðum í þetta. Við ætlum að keyra Norðurstrandarleiðina út fyrir Vatnsnesið og fyrsta stopp hlýtur að vera við Hvítserk. Ennþá blása norðanvindar og útsýnið yfir Húnafjörðinn er stórkostlegt. Hvítserkur er 15 metra hár klettur sem stendur í svörtum sandi þegar það er fjara, en þegar flæðir virðist hann rísa upp úr hafinu. Sérkennilegt form hans gefur ímyndunaraflinu lausan tauminn. Maður gæti til dæmis séð fyrir sér að þarna veri gríðarstór tröllkarl að rísa upp úr iðrum jarðar, augun 2 nýkomin upp úr öldunum. Þá ákveðum við að opna veitingastað hérna og vera með bara sjávarrétti. Af hverju veldu þið sjávarréttina? Já, það tengist bara sjónum hérna. Þetta voru bændur og það var mikið útræði hérna. Víða á nesinu. Og hvað verður á boðstólum? Já, það verður aðalega sjávarréttasúpa og svo líka fyrir grænmetisfólk sem vil bara borða grænmeti og svo reynir maður að vera með silung og eitthvað svona fleira og kökur og kaffi. Og það er ekkert flókið að raðtenga því að það er turninn sem er svo ofboðslega einkennandi. Já, þetta var gamall súreistur sem var gerður upp og breytt í svona
hrókveila. Sigrún, segir okkur frá því, hvað var það sem heillaði þig fyrst við Vatnsnesið? Já, það var bara all fegurðin hérna. Það sem ég var í sveit hérna á næsta bæ, bara 13 ára gömul og dreymdi alltaf að koma hingað. Þarna ekki að kisa. Ritstjórinn, eða ekki? Jú. Segðu mér aðeins frá Holti. Hvað ertu að gera hérna í Holti? Já, ég svona stærsta starfsemin bókaútgáfan, Skriða, sem heitir eftir kettinum af því að hún stjórnar öllu sem framfer. Ég eiginlega svona talsmaður hennar. Já. Og það var eiginlega bara eitthvað sem gerðist mjög fljótt eftir ég flutti inn í þetta hús af því að mér leið bara svona eins og ég væri á hverjum degi í listamanna residensju og hugsaði bara, ég ætla að gera eitthvað svona kreatíft hérna. Og já, það eina sem ég saknaði eiginlega úr Reykjavík var svona bókmenntaviðburðir, ljóðakvöld, upplestrar. Það var svona eina sem ég fann ekki hérna. Þannig að, já, ég hugsaði með mér að ég geti bara gert það hérna í stofunni. Birta ekki beinlínis með opið hús fyrir gesti og gangandi, en menningarþyrstum ferðalöngum bent á að athuga hvort að eitthvað sé að vera á Facebook-síðu Holts. Okkur þótti upplagt að fá Birtu til þess að segja okkur frá menningarbænum Hvammstanga. Já, það bara, myndi ég segja, frekar gott menningarlíf með við lítinn bæ eins og þennan. Það mjög mikið af tónlistarfólki, þannig að það nokkuð oft svona tónlistarviðburðir og mjög margir sem spila hljóðfæri. Og svo leiklistarlífið hérna mjög öflugt og hefur bara verið að ná eiginlega svona dálítið langt leikflokkurinn hérna. Og svo náttúrulega bókmenntaviðburðir. Jú, í Holti. Já. Af hverju ætti fólk að heimsækja Hvammstanga? Það náttúrulega, ef það einhverju viðburðir í gangi, þá það náttúrulega númer 1 og svo til að njóta náttúrunnar. Náttúrulega selasetur hérna og oft selir og hvalir hérna fyrir utan og svo náttúrulega að fara upp í Kirkjuhvamm, það dásamlegt svæði, útivistarsvæði og gönguleiðir. Hefurðu séð hval? Já, það búin að vera núna bara hverjum degi eiginlega alla vikuna, út gluggann hjá frá mér. Það magnað? Já, þetta bara æðislegt. Punkturinn yfir ið á góðum degi að fá góðan mat. Sjávarborg á Hvammstanga býður upp á fjölbreyttan matseðil og stórbrotið útsýni. Og hér gott að setjast niður og næra sig eftir ævintýri dagsins. Þeir fá smakkað ýmsum forréttum og það verður blómkáls buffalo vængir sem svona vegan útgáfa af hinum klassísku kjúklingavængjum. Þeir fá líka venjulega kjúklingavængi. Svo beikonvað á döðlur með hörpuskell og síðan það ostabakki og ostabakkin bara svona með ýmsum réttum á. Það eru ostar, hráskínka, sulta, hnetur sem við erum að rista með einhverju dressingu úr eldhúsinu og svo heimagert pesto sem kokkurinn okkar gerir sem einstaklega bragðgott. Ég mæli eindregið mjög ferskt. Í aðalrétt þá það fiskur dagsins sem ég myndi segja væri einn af okkur vinsælustu réttum. Þar sem við erum að kokkurinn leikur sér með þann ferska fisk sem við fáum hverju sinni. Svo það fiskur og franskar sem náttúrulega bara svona klassískt fish and chips eða í sletti og með heimagerðu hrásalati, chili hrásalati, rosalega gott. Við erum með nokkra svona nýjungar í sumar. Við verðum til dæmis með, við höfum alltaf verið með á veturnar svona rétt dagsins, svona heimilsmat sem við bjóðum á virkum dögum í hádeginu og við ætlum að vera með það áfram í sumar á virkum dögum. Og þar að auki erum við að bæta við þessa súpu og salati á hlaðborðið. Og það hægt að kaupa sér eða það fylgir það með rétt dagsins. Og hér kemur þá heimamaðurinn mjög mikið á borðar í hádeginu og þá náttúrulega allir ferðalangar sem eiga hér leiðum eða dvelja hér á staðnum náttúrulega velkomið að koma í hádegismat líka. Hér oft sýningbóðir sem gestir fá í kaupæti með matnum. Það eru oft hvalir hér að stökkva í sjónum og það hefur vakið mikla lukku meðal gesta að geta horft hér á hvali stökkva meðan maður borðar.
Og maturinn jafnvel kólnar stundum á meðan eða Já, hann hefur stundum kólnað hjá gestum því að þeir stundum þurft að minna fólk á að maturinn sé komin á borðið því að fólk alveg límt við gluggann eða alveg út á svölum að reyna að taka myndir. Sumrið þá erum við að taka móti gestum og það mest útlendingar sem hafa verið að koma þó að slæðist líka Íslendingar og vonandi verða þeir bara fleiri í sumar. Og við búum sjálf hérna í þessu húsi þannig að við tökum á móti öllum gestum sem koma. Þannig að það ekki lykill í kassa einhvers staðar. Allir fá morgumat er innifælinn og fólk getur farið í heitapottin og sánað. Og við svona leggjum upp með að sé svona kyrrð og fólk bara helst hvíli sem best og geti haft næði en verið svolítið eins og heima hjá sér. Fólk hefur alveg sér álmi út af fyrir sig. Síðan erum við með hjól sem að fólk hefur afgangað, kostar ekki neitt. Og það er mjög vinsælt. Fólki finnst rosalega gaman að fá hjólinn og hjóla hérna inn í sveit Og stundum hefur fólk spurt hvort að sé hægt að fá smá jógatíma morguninn og þá hefur maður bara gert það. Það sem við erum ekki með útvarp og sjónvarp í gangi, þá svona myndast einhver svona kyrrð, einhver ró sem að fólk kann svo vel við. Er það ekki einmitt í takti við Laugarbakka? Jú, það er einmitt í takti við Laugarbakka. Þannig fallega ámenna stað. Rakel, það er heldur betur góðum degi hjá okkur að ljúka núna. Já, það er óhætt að segja það. Þetta er búin að vera rosalega fjölbreyttur og skemmtilegu dagur. Já, segir manni, maður getur gert svona mikið á einu degi. Það er heldur betur nóg á dagskránni hjá okkur næstu 3 daga. Já, við hefum 3 daga eftir þessu ferðalagi. Þetta er bara rétt að byrja. Við ætlum aðeins að fá kýla okkur eftir þennan dag í pottinum. Já. Og svo höldum við bara áfram í næsta þætti af uppskrift af góðum degi. Ekki missa því, komið með.